ita-nia bizavó sira hateten katak ita ne'e jerasaun husi Lafaek. No ita-nia lenda dehan katak Lafaek mak nakfila an ba rai Timor. Maibé na realidade, ita nu'udar ema illa. No iha buat lubuk resin ne'ebé mak ita atu aprende husi ita-nia tasi. Ha'u sei hanoin kona kona-ba momentu dahuluk ha'u hateke tun ba tasi liuhusi Olkutasi. Ida-ne'e mak sai hanesan momentu ne'ebé ha'u-nia fuan nakloke, hodi admira ba furak mundu tasi okos nian. Hateke kle'an ba kraik, loke ha'u matan ba potensiál ne'ebé mak latan hela iha okos ne'ebá. Ne'ebé mak ba ha'u-nia rain, no ba ha'u-nia emar sira. Mezmu ke entre termus ba seguransa hahán, ka ekonomia ne'ebé mak depende ba mina, no mós ba hanesan sustentabilidade turizmu. Maibé loloos ne'e mak tenke proteje ita-nia tasi ne'e rasik, biodiversidade, no moris mariña, ne'ebé mak sai hanesan pontu importante ba ita hotu. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira hodi tuir ha'u no ha'u-nia belun sira, hodi akompaña ami-nia jornada ne'ebé mak ami deside hodi halo ho komunidade sira ne'ebé mak ami luku ba. Ha'u atu be ko'alia uitoan kona-ba ha'u-nia an ne'e, ba hanesan uluk nian ne'e ha'u tanba saida mak ha'u bele, tanba saida mak agora ha'u bele gosta hanesan ne'e, atu sai hanesan ne'e, tanba uluk ne'e kan ha'u servisu iha Timor iha 2015, ha'u komesa servisu ne'ebá, maibé ha'u hatene katak ha'u servisu de'it ne'ebá, hein de'it malae, ha'u la hatene katak sira bá saida ne'ebá. Entaun ha'u la hatene ne'ebá saida-saida, entaun ha'u komesa hakarak atu hatene, entaun foti sira-nia masker ne'e, snorkeling ne'e, ha'u komesa snorkeling ka nanin ba haree, nanin ba haree klaran ne'ebá, depois ha'u haree iha ne'ebá de'it, iha ne'ebá ha'u haree hanesan ne'ebá ne'e, iha ai-hurin mós iha ne'ebá iha. Ai-hurin mós barbarak hanesan ne'ebá, ai-hurin bonita, bonitu. Ne'e kala. Ita agora ne'e, ita sira agora hatene luku, ita hatene hotu ne'e, ita luku dor hotu ne'e, ita mós agora ne'e ita bele haree ai-hurin sira mak ne'ebá. Ne'ebé ha'u mós gosta ne'e, entaun ha'u-nia kolega komesa hakarak hanorin ha'u ba luku, entaun ha'u komesa aprende luku husi báziku nian, iha open water nian, ita aprende ne'ebá. Entaun aprende ona open water ne'e, entaun komesa gosta ne'e, entaun to'o ne'e mak gosta, gosta ne'e mak to'o bele sai hanesan agora ne'e mós ha'u uluk ne'e kan ema hanorin ha'u, maibé ema mak hanorin ha'u. Ne'e kala, maibé agora ha'u mós bele hanorin. Sai bele foti, sai hanesan luku dor. Ema hakarak timoroan sira ne'e bele barak liután para bele kuidadu ho tasi ne'e, ema sira bele mai ne'e, maibé ita timoroan bele haree di'ak ita-nia. Ha'u sei hanoin kona be uluk, ha'u rona beibeik ema ko'alia, joven ka ferik katuas sira sempre ko'alia. Ya, malae sira ne'e, sira sempre hatete ema luku dor sira, estranjeiru mai dehan. Sira mai ita-nia tasi ne'e sira luku halo saida iha ne'ebá mak kleur loos. I depois sira sempre mai tama beibeik, tama beibeik. Entaun, bainhira ha'u foufoun ha'u tama luku fali. Ha'u haree, oh, afinál, ema haree ne'e, haree ita-nia tasi okos buat korál, buat oin-oin ne'ebé ita la hatene. Buat sira-ne'e mak halo ema sira-ne'e gosta loos to. Mai hakarak gasta tempu iha ita-nia rain. Tanba husi luku, ha'u luku ida-ne'e ha'u haree, buat sira-ne'e halo ha'u mós hadomi, ha'u mós gosta loos tiha ba halo beibeik atividade ne'e, ba hariis tasi sempre lori ókulu, buat sira-ne'e mak halo ha'u mós interesante para estuda kona-ba turizmu. Iha inísiu ha'u sei SD kelas 3, se la sala. Iha momentu ne'e ha'u sei lembra to'o agora. Iha momentu ne'ebá, ami komesa bolu malu ba ona hariis tasi. Ne'ebé, iha ami hariis tasi primeiru ne'e mak iha Palásiu nia oin ne'e. Iha Palásiu nia oin, depois la kleur ami muda ba Montelo oin. Entaun, iha ne'ebá, ha'u haree uluk mak ikan bendera ho ikan daun. Iha momentu ne'e kedas, enkoraja katak aban-bainrua atu halo saida ba ó-nia tasi. No ba oin ne'e, ó atu halo saida. Entaun, iha momentu ida ha'u hetan oportunidade kona-ba diving nian. Primeira vez ha'u tun ba tasi okos, no ha'u haree katak iha tasi okos ne'e la loos, Ikan bandeira ho ikan daun ne'e de'it, maibé iha espésies barak mak moris iha tasi okos. Ne'e ita bele kategoria katak iha tasi okos, iha mundu tasi okos ne'ebé mak nakonu ho biodiversidade oioin. Momentu ida ko'alia kona-ba ida esperiénsia ne'e, ha'u hanoin fali ha'u-nia esperiénsia uluk primeiru. Ha'u gosta ona iha tasi, maibé ida mak halo ha'u hakfodak wainhira biru-biru ne'e sai iha tasi, la hatene saida mak ida ne'ebá, ha'u la hatene. Maibé ha'u inklina an ona sai hanesan locutor, hamutuk ho DDA, maun Melki rasik mak sai hanesan ami-nia mestre. Husi ida-ne'e, ha'u identifika ona, husi ida azúl, ternyata sira-ne'e animál ida. Maibé sira tempu de'it mak sira sai mai. Husi ida-ne'e, sai hanesan ona mós, ita bele kria turizmu iha ne'ebá hotu, tanba iha Bali ema halo hanesan ne'e hotu, hanesan mai haree de'it, ema gasta osan barak para mai haree. So ida-ne'e hanesan potensiál di'ak, tanba haree ba liu ba oseanu nian ne'e, poténsia barak tebetebes. Hanesan agora ita nasaun ne'ebé mak sei nafatin depende ba mina, maibé ita iha solusaun seluk, hanesan ita ba iha turizmu nian, ba oseanu nian. Ita fanun hodi bele buka solusaun seluk para atu proteje, no ita bele hatudu mós, ita bele hetan mós rendimentu husi ita-nia proteje ne'e rasik. So ida-ne'e hanesan ideia di'ak para ita bele lori komunidade sira-nia hanoin sira mak ita hatene, ita bele fahe ba komunidade sira kona-ba ita-nia planu iha atu halo atividade ne'e. Depois de loron primeiru, halo aprezentasaun, to'o ona nia tempu atu lori komunidade ba haree tasi okos nia furak ho matan rasik, liuhusi ókulu tasi. Aleinde ida-ne'e, komunidade sira mós aprende kona-ba asaun la di'ak ita ema nian ne'ebé mak bele fó impaktu ba ita-nia tasi. Tan ne'e, husi atividade refere, ita bele fanun malu hodi komprende didi'ak ninia impaktu, desvantajen, para bele foti lalais asaun. Maski ki'ik, maibé bele fó impaktu ne'ebé ho vantajen boot. No ita hotu-hotu hatene katak timoroan barak mak la hatene nani ka aluku. Husi ne'e, ita bele hatene katak sira la hatene saida mak sira sama iha bee okos ne'ebá. Tan ne'e, liuhusi atividade nani ne'e, ha'u asiste rasik reasaun ne'ebé mak mai husi labarik, joven, no inan-aman sira-nia primeira vez haree furak tasi okos nian. No sira hotu-hotu la admira katak iha moris seluk ne'ebé mak furak tebetebes iha tasi okos ne'ebá. Husi ne'e, komunidade sira bele asiste rasik rikusoin lubuk resin ne'ebé mak seidauk esplora, no tenke proteje ba jerasaun futuru oin mai, atu nafatin sente, haree, no orgullu sai timoroan. Agradese tebetebes ba komunidade sira ne'ebé benvindu mai ami. No ho antusias sira hateten, labele baruk atu nafatin halekar informasaun ba ema hotu-hotu kona-ba importánsia husi pilár lima ne'ebé mak relata ba turizmu, hanesan prioridade, prosperidade, parseiru, protesaun no públiku.